those joined in holy matrimony today. Jam or Jam, wish you both God's blessing in your finest hour and in days to come. For today, you will remember for the rest of your lives the meaning of the Samoan wedding song. Kia manuia leo ngari fo. Standing by in the aisle of love, this is my finest hour, honoring thy love. Oh my, lo tau tonga, pesiling ia pen moni lo alafa. Famana tuai olata auto a Sofia fia o papaya ina ola umama lea tuina ilolima famana tuai Sofia, fia, o papaya ina. This is my Samoan wedding song, to play with my eternal love, sung straight from the heart. Oh my, lau tau tonga, pesiling ia permoni lo alofa. Proclaim my love at the altar of your dreams, in sickness and in health, my unconditional love for you. Ola umama lea, etuina ilolima, famana tuai olata auso a Sofia fia o papaya ina ola umama lea etuina ilolima famana tuai Sofia, fia, o papaya ina. Ola umama lea, etuina ilolima, famana tuai, olata auso, a Sofia.
Jonaile aufia Moni mawina ailenea Sofia fia Ta jasia ilamua Le fai poi poma e maile atua O falo a o chale faini ele iuni ai ova aya siali ua sale solo mana o sili o loi machai ua maningi Ova amoemo Yesue wana oe O genero fofatani Se toki na mailelangi Ola uchachalo Ia famanuia Lene aina Ia mawale fia fia Ia fuole niu Na wasefana Au amo oe Ia so osaru Sable umi Ona fa'achari Ae ova aya Lecha maichari Ona lae Wasina sina Ola nave Ua Felanu lanuai Jauh lelanu nasenua ileka aci Se maimau pe ana oija Yesua esira fiaina Olova amoe Yesue wana oe O geno fofachani Se toki na mailelangi Ola uchachalo Ia fa'amanuia Lenei alma Ia mawale fia fia Ia fuole niu Mawa sefana Au namo oe Ia so osaru Tula imai le fa'afeangaina Ua amaja le saunina Tuina tu ala tautonga E tau ile otu le alofa Mai o ole maloloina Mau olopo le machiva Wa te suyai a mama Yesu ya dia Nailo suafa
to elau ko o se lau I pese fia fia manu felele o me lau Do uno te wa oli oli Wa etalia la une to maanga Mea sina ale malo ua etata Tautinonga
wafai iluma o tangata e ala I le fa atua ai ia olua manatua le atua ia fa mua mua ia manuia manuia olua le olua li foma le aina ole a fa waina ilunga ole alofa awane iche olua ole alofa male fa maoni wa avea olua matino etasi fusia ia awane I motusia o lea lofa lea ua faalia ia tu mau pe faavavau ma ia faia mi o tatau ia olua fea lofani ma ia fe tausia le mafutanga ia tasi ma ia faavai pele atua e manu ia ai olua ia manu ia olua le olunga li foma le aina ole a faavaina ilunga ole alofa
Se fatalo fatulu paia ma le malu sauninga. Songa le finga luenga ma tua malo lo man malo. E foi songa tau sintanga luenga. Tupu mai paia ma walunga e ainga lua I tu tele mai tu tau lang. Paia ma le mamalu ole matanga luenga. Fatalo fatu swa pele o tātou wali o Yesu Kirisu. Sei o tātou tutulai whamar mori.
au te sili atu i le nganga whaaloana. O a ia na te fōa ia le tamaitai nei. I le swafa malumalo o Iesu Kiriso le ao le kalisia. Tulai ma le nganga whaaloana ma le awa e tauai. O au sa vea pua peri te lotu. Pai o tina le veli lotu ma tu o Tiva. O ai alo ia tuai le ma tama pele to tas. Tiva peri te le au whala bai lotu. I luma lau sunga le tau simitanga luenga mat paia maulunga lau whainga luenga tofia le tua. Ala pai maulunga le tanga luenga o sa mo poto poto i woma e maasane a mesa ai na lua. Mati whawai na tuai la fina pele to tas. Pai ma vafa ko ipo sunga ya Ricky. Vai filia. Mar fala o lava lau sunga tau simitanga luenga. Sai. Ricky. Sumai. Leo pele. Ua whātasia nei tātou I luma o le atua mamana. Ina ia whātasia le lima le tamaitai nei le whai poiponga paia. Sunga ia Rickymoana ma le tamaitai ia Tiva Rickymoana. O le sauninga mamaru le nei le whātuina e le atua. Whailoa mai ai a te tātou. Le whātasinga lilo a Keriso ma lana e kālesia. Tau le leia e Keriso lana sauninga. I lona aua I atu. I le tau samanga I kana I Galileia le nei. E leo se mea maa le nei. E le te tau foi o na so o na whaia. Aia whaia ma le mi ngao. Ma le whauta uta le lei. Ma le awa I le atua. O le wo mai nei I la ua nei. I nei e whai poipoina I le nei sauninga pa ia. O le mea lea. Ai ai so o tau wai loa se mea tonu. E te tau na tau fia ai le nei whai poiponga. Ia whaali mai nei lava. A whai le whaalia mai nei. Ia ua lava nei toi tau e whaavavau. O te matuafa I atu nei foi a te olua. Rickymoana. Ma Tiva. Luma o le atua. O lena te sila fia o malama. O ia sila fia foi whengainga. Le au lua o sia I le sone. Ai so lua wana I loa se mea tonu. E te tau ai. Ona tau fia le nei whai poi bonga. Ia matuafa ali mai ne. Walo sila le atua I a te olua. Ia olua loa le le. A whaia le nei whai poiponga. Ia tusa ma le fionga le atua. O le whai poipoina olua. E ia. Mai o le a le mumia foi olua. A whaia tusa ma le fionga le atua. O le a wha manuia ina olua e le atua. Ma lo olua tau mwhai. E ati ae. Se ainga wha kerisiana. I le file mu. Ma le alofa tu no le tua. Rickymoana. Pau e loto ea. I le tamaitai nei o Tiva. E whai mau a wafa I poipo. Lua te mau whaatasi maia. I le nei whai poiponga pa ia. E tusa maala o leani. Pe te alofa atu e I a te ia. Ma wha mawhanawhana. Ma wha alo. Ma tausi I a te ia. Pe mai. Pe marolo o ia. Pe te fuli tua I whine ese o ma. E tau lava o ia e te tausi I ai. A soifua uma o uma.
Are you sure? Yeah, good. Tiva, Paue loto e le lila I ngopalangi ya Rickymoana. E fai mautane e fai poipo. Lua te mau fatasi maia I nei fai poiponga fa ia. E tusa mala o le ri. Pe te usi tai pea ia te ia. Malofa, whaaloalo, tausi ia te ia. Pe mai, pe malolo, pe te fuli tua I tane ese umalama. E tau lava o ia. E te nofo ai, ma e alofa ia. A o soi fua uma o lua. A se mpale o kini. Okay. O le a tātou pepese, I le pese o saunia. Sa mai a le pese, le a saunia I sunga I le peteau, la tātou tāu sama.
e ala i tātou tātou. No mai no wao le te te tātou sawa. Ki te lava o mātou roto le li mātou te tatau no le leima no mātou fi. Au mātou whaolongo e ala i ubi inga, mātou langina i le te au le nei. O se te au e whapena o le manu mai miti ai i ai le marunga o au oka. Ai ngata fo i la ua e au tū i le asole. Te au mātou te usi ustai ai le whatono mai o au tu spoi. Ina ia mātou sāka wali dala e te whina mali ai. Le te au le nei mātou te whatai ai i lau a whiko. O se tai au e whapenana tu whaatasi ai a mātou whanau. I luma o loma malu malo siri ese. Ai o se tai au fo i whapenana to e o whoftai ai lau whanama to e tō manatu. O mātou tangata te tō tasi o e o whaatasi ai. I lofi na ngalo pa ia i a ima le ia na e fōfoi. Whate e o mātou loto e le ngata o ia baenga e o se anoa. Ua whenua iai i mātou le lie. Mātou te moli mo wina lo sili malo le nei. Whata i o mātou lotu wa i o sura tino i lawa wauna o leo te te ia le nei saulinga. Ai e ngata fo ina au whina luenga le ia o e te mā. Lono mai mo le whiwhi o mātou lotu mātou te sapasapai o le nei aso mātou te tū whata sia i la oa. I le sakala meto le whai koi ponga. O umana e saunia o oe fo ina e whapena o na e whina malo mātou te whaia le ia. Whata i o mātou loto wa e leo se poto le tangata, e leo so mātou le leipo sa mātou wa mio o tonu le li. Ai o lo fina ngalo e whaalia i o tangata na e whaia i lo whatusa. Ua mafua ai i le te hao le nei. Te hao mātou te whaamanotu. Mātou te abatu lovi inga ma lo siri. Vi ia oe whaababau lava tamana. Whata i le nei ana noa le lio, ai a sura tino i ai na lua, e ngate leo sa mo o poto. Mātou i loa le lie, o lo whamaoni lea, o lo ea o ina i mātou e ale na wa fioma. O mātou whati mo ina i le tai aone nei. Whata i o mātou loto i a te oe. Wai te li tonu e leo tangata. Ai o ngaruenga mamana la wa fio le lie. Mātou walau i a te oe te mā whata i o mātou tangata i loa ngala pa ia. O leo nusuia i mātou i te niuma mātou te awhaina i o mātou si se. Le teni e whapena o nā wese le mātou savali no lo whina ngalo. A o ia leo lo whamanatu mai a te mātou wala o no e whina ngalo e au na mātou sāpawani ai. O ia leo lo mātou a wai whaatasi mai ai te tono le nei mātanga. O mātou na ngona i nā ilo pa i mai a te mātou le ni. E na ngona i o mātou tangata le fia o le oli o le whamanu atu i a te oe. A wai te tau o no mea i a te oe le vi inga lau whanau. Lau tuspa ia e te tia oe vi inga isa wae. Ei le te au le nei ta mā. Te au mātou te whiwhia i o mātou loto. Ua sāma wali lau whanau i ala e te whina ngalo ai. Wa lo whina ngalo i ola soifua ma māma pa ia mātou whanau. I lumba o lo whina ngalo i ala le i whapa i eina e le whai poi ponga. Whata i o mātou loto le ngata o le nei au no o mātou moa mātou mawina. Au mātou wa ia fo i sura tino i te mā o tupu mai o lo atunu o Samoa. O e o poto na mā o sesi o whata sia le te au le nei. Ua whaatasia i oe ta maile ngata o tangata e to lua ua mea matino i tasi. Ai whaapea fo i aina ese ua tū whaatasia e ala i whai koi ponga ta mā. E leo so mātou loto o la fiafiama mātou tangata mā ki te suna ina rung le lei ma lou anga alofa i a te mātou. Ua whaatamuina ai le nei whanua moi. Ia vi ia lou suafa ma lou siri ta mā i le nei tai au. Mātou i loa mātou o se whanau e tū i le ama māsa sei o ruma. Mātou walau i a te oe le lie i e whamangalo i a te mātou. Whamangalo i mātou tangata i mea o le tautamale i lau sina o lau whaafofonga. Se upo mātou lafo le lie, se wali ua le sangatonu i lau ai le lie ma lau sina. Ta mā mātou te talitonu e tonu manatu o le tangata. A o oe le atua mātou i whapena o na sisea i mātou le lie. Mātou walau i a te oe le lie le vao le tasi tangata i le tasi tangata. O mea o mātou whaia whapenano whawaiwai ai nisi o nganga e tō tele. Tere tōni mātou le lia, wana oe mātou te suru whaia i oe o le atua e te whamangalo. Ma e furu e seina o mātou e le lea le lia. I le maliwa no alwhelo Jesu Karisto o le whaoratanga umana e saunia moki mātou.
lava lea le tongi ola e whapenana tongi ola i nai mātou. Wa toi so ai le mafutanga i mātou ma lawa fio sa ma ese le lie. Le ngata fo ilea o lau whanau whatasia i le te au le nei. Roani se mani wha le tonu le lie. Mātou te tui nātu ia te oe. Oe o le tua whamangalo. Au oe o le tua alofa fo mai lau tu spai e te ngese lau tua sa. Au alo alofa e mua lea. Mātou au ia te oe. Ia e whamanuia i le nei fonga le lie. Lau o no lo vea matai tai le lie. Oe o lo whapenana tu sia le lafu mamoe e nga te lea. O te ngata whapenana te iatu lau whanau i loma malu sisi. Ia iai pia lau whauma mana ia te ia e ngata fo lea o le poto le miti mana whalinga. Ina ia whapenana te iai i le mea e te whina halo ai le lie. Whamanuia le au whainga luenga. Ai le ngata fo lea o i la ua o whatasia le tai au le nei. Au ma leo la so le nei tama. Mātou te tui nātu o mātou whanau i o ruma le lie. Au e te tūla fo ina ia te la ua le lie. E te tono mātou loto le tū whatasia o ni mea sa e to lua i le tino e tasi. E manatu mamai le tangata e mātou te iloa a au noa malau o fio le lie. E whapenau no fusia isi o la ua aina. E le maua e te la ua aina si aina malosi mai a te. O e mātou lau le lie ia pupula la mātou whale ngana. Ia laino atu la o fio ia tilo atu la o manta ia te oe le ale me te fina ngalo ai mo ila o faia ila o se tasi o ni mea whenga luenga ia una e to tonu o laua luenga le li ave la ua o ni la mepa susuru ave la o se moli e mumu atu ma susuru atu i le lalolangi ina ia fai la ua ma wha manuianga inisi o tangata le li palau fo ia ina lua le li ia ilo le lei malo sosia malo silisili ia te la tau le li o mātou whatasia i aso nei, o mātou malau i a te o siama noa, tu whatasia ai, a ina i le tai au le nei. Mātou malau i a iai pēr no wanga le lei a te la tau le lie. Ia whapena na whatu mawina no wa nganga pa ia, a ia mawalunga le biinga o e te mai mea uma mātou te whaia. Le nei au fia o Samoa o poto, mātou malau i a te o e se tasi e leo ato o toa le malosi o le kutonga le whale nei. O oe o le tua whamalolo, o oe o le whamaisili. Mātou palau ia te oe o ta mamati nā mātou tua, oe o nisi o si mai, mātou palau oe o le tua e nuta le to mai ma le poto o fumai. A o lau o fio mātou te sulwhai e le ngata i le poto ma le ata mai o le tangata. Mātou palau ia te oe e lo whamalo longa ia te la tau le lie, ai le ngata po lea wha ngumi pia le aso le lie o leo rao, ina ia o ngai pia mo oe malo fina halo. Ia mea le aso ta maa o se moni mabola, e tupulanga o whapena o na tupu wa e te tomo o menei. Ia vele ni aso se mori mau i a te lato. O vele ni aso se aso e moe miti ai o nā tumola. Ilo nā tumu mana i whaima whātete ina lelei i tupulanga o Samoa. O e o whapena o na tupu wa e lelei. Mātu walau lo wanganga pa ia i fusia i la ua, ai meso ai nga lua lelei mātanga. Ia mai le file rua la o fio i leo i nai. Mātou te whātono ina fo i lo suafa Jesu Periso o lo suafa. Mātou te whetu ai le ti apolo māna whainga. Ua o mātou loa o aso nei le li o leo te whaingo fie. O iele malosi o le file whapenau na le peti ai a ina o whatasia e oe te mā. Ai mātou te tali tonu whai mai oe lea tu ai siri leo o te tonu i a te mātou. Nai leo o whenua wa i le lalolangi le nei te mā. Ia whisia i la tu ue le maia malosi mai a te oe. Ina ia o ngā tutongu ai oe te mā i le aingo o ao sia i le aso le nei. Ta mā o mātou wala au ia mai alo fine mue no leo inai o mātou loto le lie. A walawa nei whaia se manatu o le tangata po o mātou i loa moso mātou la mona. A o mea uma mātou te whaia, mātou te whaamoe moe atu i lo mana na lue mai le lie. Le amataina o le nei sauringa i le aso le nei se yo e lo na whaatua ina. O ani maenga le lia o te toe, mātou wala au le lia, au e te tua moina i mātou. Whio inga i numo le ala le lia. Ia e pui ma e malutia i mātou. Mātou to te tā pālo o ngana pa ia le lia, mātou te wala au wha mole le lia, mātou te tu inatu i la o nei, i le tai au le nei, i lo suwafa Jesu Periso, o oe te fusia ma e whapa ia ina i la ua, i le tai au le nei, ia mogalunga so lava vi inga, nei maso umai leo leo. O le mātou te talo leanga le nei mai lau fio le lie, i eiku mea umai lu lava vi inga, nei maso umai leo loa. O no Yesu o mātou wole mo mātou wala awa tuai nei. Amene, ma amene. Lo mātou te mai o i le rangi.
Ia pa ia lo swa. Ia o mai lo malo. Ia lo pina ngalo te la lo ngani. Ia te mātou le asu nei, te mātou me ai tau le asu. Swa ai mātou. Ia le mātou foi, le mātou whamaani natu. Ia wang le amai atu. Te nei mātou pausus. E la vea iai mātou ai te lea. Ai u le malo manima. O ma le viinga e whao. Amen. O lea whaponga e le whaitawina o a pion whaia le fuha. Ole feitau ngara whionga re tua. Rita e au, tusi mai le rega tuai. Lau tusi o salamo. Rona mta koe mosku mo le onu. Mosku mo le fitu. O te feitau ina, fai koe wha, e whaangata mai fai koe onu. Wha whonga e a whionga whaia o tātou tua. Tasi le mea o ngore atuai a ioga. O le mea nama leo te sa ili atuai. Ia o nofo i le whale o ioga i aso uma o ngona. Ina ia o milo atuai le mātamo fio i ioga. Ma o sa ili ilo na manukata. O wana te whaarilo i ate au ilo na whale apitanga i aso vali. Na te nātia au le mea lilo ilo na whale whitawhai. Na te whae i tia au le papa. O le nei. E whae a ina lo uru i lunga o e ua ita mai i atea. O e si o i atea. O te o si a i tau langa e lo whale whita wha. Ma le alama fia fia. O te pese ma o whai pese na i ai o. Le soni mai le whare no fong. E wangenia Jesu Keriso le tusia i mataini. Rona mta ko fitu. Faitauina mai foi koe mosfu man wha. Se ia whaangata e foi koe mosfu man fitu. O le nei, ai se whaalomo ia o nei, ma whaia e ia, o te whatu saina o ia i tangata koto. Wana whaia rona whale i runga o le papa. Wana tō mai leo wanga, wa o mai fo tawhera. Wa angi mai fōi o matangi, wa pesi mai lea whana, ai ere pa ulawa ia, a wa whaawai ina i runga o le papa. Ai se whaarunga fōi au nei, ai ere whaina. E whaatu saina o ia i tangata walea, na whaiaro na whale i runga o le oni. O na tō mai leo wanga, wa o mai fōi tāwhenga, wa angi mai fōi o matangi, ua pesi mai lea whana, o na paua i lea, ua nuti pala i na lau. Tātou te talo pēr i lea ngāna wha malamalama o tātou tua. Malamalama wha manino i tātou loto. E wingo ana whio pa ia o whaitau ina le leitai ala. Mai e tu maupe a te ia na lama bihina. Nei se iau o i le wha wala. Amen. Tātou tutu lai, whaman mole o singa o te ngai. Two hands, hold the right hand, two hands. Wow, Rickymoana. Ana, O te avea oe, Tiva Pelite. o te avea oi Tiva Pelite. E whai ma ua wafa i poipo, E whai maua wāwha i poipo. o te alofa ma tausi i a te oe, O te alofa matausi e te oi. i le lelei po o le leanga,
Ile lelei po le leanga. I le maua po o le mativa. Ile maua po le mativa. I le mai po o le malosi. Ile mai po le malosi. Au te alofa matausi i a te oe. O te alofa matausi a te oe. Se ia o ina te tea i tā ua i le oti. Se ina o te tea tā ua i le oti. E tusa ma le fina ngalo pa ia o le atua. Tusa ma le finga ngalo pa ia o le atua. O lea. O lea. O te matua tau tino atu i a te oe. O te matua i o tau tino atu i a te oe. Lo wha moe moe. Lo wha moe moe. Better be. Okay. You hold his hand. The right hand. Both hands on the right hand. Yep. Okay. Repeat after me. O au o tiva peli te loto. O au o tiva peli te loto. O wavea nei o Rickymoana. O wavea nei o Rickymoana. E whai ma utane whai poipo. E whai ma utane whai poipo. O te alofa matausi i a te oe. O te alofa matausi a te oe. I le lei po o le leanga. I le lei po o le leanga. I le maua po o le mativa. I le maua po le mativa. I le mai po o le malosi. I le mai po le malosi. O te ustai ma whaalo alo i a te oe. O te usitai ma whaalo alo i a te oe. Se ia o ina te tea tā ua i le oti. Se ia o ina te tea i tā ua i le oti. E tusa ma le whina ngalo pa ia o le atua. E tusa ma le whina ngalo pa ia le atua. O lea. O lea. O te matua tau tino atu ai nei i a te oe. O te matua tau tino nei a te oe. Lo wha moe moe. Lo wha moe moe. Good. Okay. Mama. Ya, lele wa moe le kengi ave mama. Put it on here. What's another one? Okay. O mama nei, o tuina mai i a te au. Ina ia whai ma whai longa vaaya ma le tino mai. E wha mauina ai le whengainga o sia nei, Rickymoana ma Tiva. I luma o le atua, ma le nei wha potopotonga. O te tāu ai, o le mama, po mama wha i poipo, ma wha paia ina i le suafa, o le tama, ma le alo, ma le anganga pa ia. Se o tātou te talo. Le lie, o le sila i mea uma, ia e whamanuia ina le tu inatu, o le nei mama, ina ia tu maua i pēr le alofa. Le o le a tu inatu, ma le o le a whao ngā ina. Ina ia la mafuta whātasi ai pēr, i lau file mu e whāwawau, ono Yesu ke risolo mātou wali. Amen. Okay, son. Tango iai. Ya, ku'u i le 5 tauanga wale, o le kengi, nonga 5 whai pipo. And hold it. Follow me. O le nei mama. O le nei mama. Tuina tu nei i a te oe. Tuina tu nei i te oe. E whai ma whai longa o le tau tinonga, o lo tā wha tua tua. Whai ma whai longa o le tātou tinonga, o mo le tā wha tua tua. Ma le alofo le tasi i le isi. Le alofa le tasi le isi. Ua whai poipo atua i a te oe. Ua whai poipo atu i te oe. I le suafo le tama. E suafa le tama. Ma le alo. Ma le alo. Ma le angang paia. Ma le angang paia. Amen. Amen. Okay. You do the same. Hold it. Follow me. O le nei mama. O le nei mama. Tuina atu nei i a te oe. O su nei a te oe. Whai ma whai longa o le tau tinonga o lo tā wha tua tua. E whai ma. Pa whai longa. Whai longa. O le tau tinonga. O tai tinonga. Tau tinonga.
ta tinonga. o lo ta whaatua. O lo ta whatuatua. Ma le alofo le tasi I le isi, Ma le alofa le tasi le isi. ua o whaaipoipo atu I a te oe, Ua o whaai poipo atu ia te oi. I le suafa o le tamā, Le swafa o le tamā. ma le alo, Ma le alo. ma le angang paia. Ma le nganga pa ia. Amene. Amen. Ko whakasilo a lima. Now just so mai I o ke le au o koe au lua. O le nei, o na ua loto whatasi Rickymoana, ma Tiva mau whatasi le nei whai poiponga pa ia. Ma ua whaalia mai ai o la loto, ma ua whaamao nia nei luma o le atua, ma le nei whapotopitonga. Ua whaalia foi I lo la whatuatua, ma le alofo le tasi le isi, I le tuu whatasia o la lima, ma whaamawina I le mama o le whangainga. O te tāua I nei I la ua, o le tane, ma le awa, whaipoipo, I le swafa o le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Amen. Okay, you can kiss her. Pati tātou. Okay, you can sit down. O I la ua o whatasia e le atua, aua ne I tatalaina e tangata. So, can you kneel? Kneel in front of you. Sei o tātou te talo. Ia whamanuia ma tausi, ma leo leo ina o lua e le atua le tamā, ma le alo, ma le angang pa ia. Silsila alofa mai le ali ia te o lua, whātutumu o lua I le alofa tūnoa, ma le manuia wha le anganga o malama, ia whapea no o lua no nofo whātasi ai, I le nei o langa. Ia mau ai le ola e whāwawau, pea mawai le o langa nei, le atua o aperamoe, le atua o isa koe, le atua o Iakopo, ia whamanuia mai a te ilaua nei. O au wauna, ia e lulu mai le fua e mnuia ai le ola e whawau, I o la loto, ina ia whātatawina, a la bionga I mea uma, ua whaalia mai la ua fionga pa ia. Ia whawai nai, lola a inga fau, ia ke riso Iesu, lo mātou whaola, ia lie. Ia sisila alofa mai a te lau nei mai le langi. Whamnuia I la ua e peo na e alofa I a Abramo, Masara. Whapeo na e alofa mai, I aua o nei. Ina ia la ana I pea I lo whina ngalo. Ma ia la ola I pea I lo whapaolo, I a te la ua. Ma ia la tutu mau I lo lofa. Ia o lava I le iunga o la ola. Ono Iesu Keriso lo mato wali. Amen. Le tuolo mato tuma. Mafutaina I la ua. Mafutaina I mato. Nei mai loa. Lo swafa Iesu Keriso o mato talo tuai. Amen. Tulai. Sua kurai e loava. Olea saunia le tatou launga e sunga e tausimitanga luenga malanga mai Samoa. Alala I lalo. What
māmalolo mālo. Te whapea po ia, te whaia sidas. Ulawa lea tunu tūriri a tautai i pao. O wao lele wa ifone fui whangatia. Whaia no manu o fotu anu pule. O le pua foi no mai whae, sa no o fotu. Ma tālo foi no whawhenua. Ia unga o te ore ni asu. Sumai a Riki i whakea foi lanu anu mea. I mai tai a Tiva. O se upo mo le lei i asu. Ua to fia ia o suma te atai. Whawai rama i lea nganga o le lei asu. Ma le whaamo le moi. O le tusi sa whaitawina mai le ringa fau i le mori maua mātai. O loo tala noa mātai o i whau mā whale. O whau sanga o whale, ma whau mua o whale. O loo wha matala ina. E le whaia mange lia. Pea ona sila fia. A fua se ngā ruenga o se maota po se lau. E whata oto le ata. E wa ai fo i le me tau o le profile. Whai mai ia sao. Ia le leifa vai. Ia mautu. Ia maua. E ta pena ai le fale mo le lumana. O whaunga fale e whamatala e mātai o. O loo wha matala ai le fale, o loo wha vai ina ma whausia i lunga o le papa. Whai mai o le fale mausaliro na wha vai, a o ina matangia, ma o yaso vale, e le ma lue o na wha vai. A o le fale o loo whausia, ma wha vai i lunga o le oni. O loo manino le tala le tusi. O le fale solo ia o na whaavai pe ao mai tā whenga. E malepe manuti palaina. O le whaunga foi o maota o le aturu. Ua uma foi o na tu. Mā vai e ta mā male atunu. Fale o Samoa. O le fale tele. Fai mai e tua i le fale o. O le whale o loo iei le tūnoa e ta pena mai ei le tautua. O whale ua uma o na whaatatitia. E fua i tū maanga, e fua foi le soifuanga o le atunu. E fua foi le lunganai o ainga e whale ai. O le whale e whale ai. Le ainga o mātua ma whanau. E whesila whai ai, ainga. E li poi ai upo ainga. Ai ai maota e tua iai. Le tō whā ma le wha au tautanga. O lo wha matalaina e mātaio. O le tangata poto ma le wha au tauta. O le tangata e whaulo na whale i lunga o le papa. O le tangata e vai mamao. E fausia le fale i lunga o le papa o le tangata leo o whai ngoina o le tangata poto. A o na tō mai wanga, o mai tā whenga wangi mai fo i le matangi. E le pa ua wā, ua whaavai ina i lunga o le papa, whapenaro rua inga. E whapenaro wha moe o le aso le nei. O le o mai o a inga, o le au whainga luenga, o au lua wō ma au mea mamai. Se i moli mawina le aso, o le whaavai ina o le lua whale anganga. E whaavai i lunga o le papa mausari. Whaalongolongo i upo o le sauninga o le nei aso. A le whaapa ia ina, whanau ma ainga, tu whaatasia, whanau le sauninga o le whaipoiponga. E le manuia pei lava o le whale fausia e lunga o le one whanau.
E le mautu whaavai. Whai mai ao o le taimi e tō mai ai wanga, wa pesi mai matangi. E pa u manuti palaina. Le whale leo lo tautala i ei tā vita i salama. Le whale lea whai mai tā vita. O te nofo i le whale i ova i aso umba. O le whale apitanga lea, whai mai tā vita. E whaalilo ai e le atua au i aso vale. O le malu. O le whale e tua i ai. I aso whaingatā ma ale ale o le olanga. E whaalilo e le atua ma pui pui e le atua. Le ainga e mau le whale o le atua. O le whale e whausia o na whaavai le papa. O le papa mausali. O le aso, Ricky ma Tiva. A muia o rua. Wa rua loto whaatasi e whaavai lo rua ainga i sauringa pa ia whale ngā. Leo su mai leo whainga ruenga mau rua ainga. Wo mau me mai. O le whaavai ina o le rua ainga i na ia aua. Nei i manu e rua e whaavai. Whaavai papa o rua whanu. A o mai whainga tāi o rua ainga. E tua i le whale o le tua. Wa umba o na whaapa ia ina o rua. O le rua ainga ua whaavai bau. O le whaavai papa. O le tua. O le whaavai le na o rua ainga. E whausi ai o rua ainga. I lunga o le papa mausali o Keriso. E le mawhaia. E le lalolangi maleti a polo. O na nuti palaina. A wae whaalilo o rua e le tua i lona whale pitaka. Whai maile tusi e whai laga. E le leile toa lua i le toa tasi. A wā a pa ure toa tasi. E mawhai e lesi toa tasi o le toi whaatu. A ta oto foi e mawhana le toa lua. Ai a wha manu mā loa tu iai le ali o le lalolangi ma whao so songa. Whao ngā le maia sautua tonu. O le maia le nā e le vave motusia. O le a. O le wha vai o lo rua a inga o Yesu. O le maia sautua tonu le nā. A o mai whita ma whao so songa. A o mai taimi ma ale o le lua malanga wha le tangata. Ia ta uilo lua ainga i le maia sautua tonu. E le vave motusia. E anangata. O le whaavai papa le na o lua ainga. O Yesu. O Yesu. E le mawhai. E se tasi malosi. O na ia le petia lo lua ainga. Tato iai le amatanga lo lua ainga. Ma le ne yaso ma whaavai ei lo lua ainga. O mo onga. O a nganga malangona fo i o mātou. O lua mātua. O tau ainga. Ina ia tūla i mai lo lua ainga o se ainga fia fia. Ainga manuia. Ia lele fo i le matangi ma le tala fia fia. Ma ia sanga vi ia lava le atua. Faulo lua ainga i lunga o le papa mausali o Yesu Keriso. O le whale apitanga le te lua malua i aso umba. Taimi o le malu, taimi o le sousou, taimi o le lelei, ma le taimi ma ale o fita ma whengata. Ia whaavai lua whale i le papa mausali o Yesu Keriso. Whaafitai foi mātua. Sao tau tausi. Sao tau watiae. Le whanau le ilunga le papa o Keriso. Whaafitai tausanga e tele sa tausi ai. Male nau ta inga ia fua mai le so, ia fua malama le so. O le nau ta inga mātua ia saba vali le whanau le upumoni.
ma ia whaavaeina I lunga o le papa o ke riso, e le marue lue, o le papa mausari. Ma lo tausi, le ola sa tau papanu, wa maua le whaatua ma o taunu I whare tausa. Ai sea, o lo tausi, ma tu watu I le atua. Ina ia pula ma fei lafi mai aso matai ao whapenei. Ia vi ia le atua. Ia manuia lo rua ainga, ma ia whaavae ia Yesu ke miso, lo rua ainga. Sava vali ala o ke miso, whaao ngā ina I o rua e le ali. Ia na fe au ma na ngā rua. Maliu o lo tātou ali o Yesu ke miso. Wati nei ai, whaingata mataimi so wao tātou wola. Aua ia au maia le ola fau e whaavae ai o tātou ainga ma o tātou tangata I le papa o lona alo fatu noa o lona lava soifua wa tātou wola. Whaavae le rua ainga I le papa o ke riso ma ia whaamanu ia tene le atua I lo rua ainga ono Yesu. Amen. Aftai lau sunga Joseph tanga luenga. Au le I wha wa wina. E sauninga. Wha fonga mai wha mole. O le onga le Ford Ranger JYS 480. Lau aku tau trucki yo. Alu e remove lau ka vale. Whapena foil HKA Lima Luaono JCF Fast Furuiva LDK Tasi Lima O Whaminoi lau tā vale langa tau truckla yo se lau ka lai ko soe kongu yo se lau ka lai le aso ele kongi ale ungali le pili awe. Yeah, vaftai. Well, do you understand what he was talking about? Huh? Really understand. Good. Do you know what outdoor life means? What is it? Okay, whatever you're thinking about, but listen to my advice. Living outdoor life, that means you walk out without her and join your friends there or some other friends without her. Same thing as you. Outdoor life is going with your friends, leaving your husband by himself in the house, Well, I know you guys was raised in different houses, different rules, different voice. Now, you are one, and you're going to be developing your family in one house, like he said. No more living outdoor lives. When you go out, go together with her. Shopping, games, beach, wherever. Not the pub. Olosan. Whapenga for you. Wherever you go, take him with you. Doesn't matter if it's ugly, what's your choice? Take him with you. Why, walk together and walk your talk. Okay? God bless you. Can you stand up, please?
ina tule mea lo fale nei mo lua fa vai le lua inga al tusbaia male pesi. It's not a decorating house thing. Well, take it with you at all times and use it at all times. O le pese male tusbaia. O le ata tau sauni e saingi lo pepa. A mai ana saingi pepa. O le whai ulea o le sauninga. Ia so mai. You stand here. Okay. Read carefully. Don't make a mistake. Okay. Now, malole o mai malewosini. Malewosini. Wow, ma. And the other page. By wireless okay. Wow. Saya mai kilo camera na kilo de kilo camera pa saya aja. When you are about to sign, look at the camera first. Voilà. Is it 3 days? Oh, thank you, my people. Elle est payée. Wow. Okay. Okay. Three big holes. Okay. That's enough. Vai poker seguir. Okay. What does it say here? Yeah. The 3 page.
le tai. O le whae o sauninga i le veinga o le tua o saunia. E tua ua mātou wala watu. Whamanuia ia I la ua nei. Malo la whamoe moe. Mai e tu mamai il manuia o e le atua te maa. Le alo whamale file mumoni o Yesu ke riso. Maftanga malo uanganga pa ia I le nei tu waso. E o I le whavavau lava. Amen.
mole ka tu tu lai pe. Leo lea ngā sura ki la tōka mole. Tele G-VAI mo le tayao le wa ko tu le langi le na pa tayo se vi no le tua wa sa mo mo le tu fa si ya lo fa na de tayao pa tele no bis pa pa ko ma o ia lo fe na ruena sai na ta ku ka mo tu la le na pa tele e do leo ma ko ta na le pa mo se mo ia fe na Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love
goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you, for I falling in love with To have good times together, but now I feel them slip away. It makes me cry to see love die. So sad to watch good love go bad. Remember how you used to feel it. You said nothing could change your mind. It breaks my heart to see us part. So sad to watch good love go bad. Is it any wonder that I feel so blue when I know for certain that I'm losing you? Remember how we used to be.
Kalesia, dia oleh maau berminggusia. Leo wakali le suore, pai oleh pai ngaruenga. Bos fasili nga malos, sai kaku kama malo mang Ya umo wakali se, kui oleh. Kamu pai koi pun mersegi pai koi pun pada awal awio, malah kau punya pemain. Ya mau boleh, bahkan rias, baku mau mas, mama lupa kai. Meu kufa ngawinga. Ya pemilihan yang kuat ya kumu, kuat ya kuat mau pulau yang walaupun kau singgul dengan yang kuat mesum, aika, aku ngeyas, ya aku sahu aku pulau, ya, kalau pelak kuat ya kau kaya ngasio, kau berdua aku, kufuang aku ngeyas, ini kufuang apa? Lah aku apa air aku berkelamin. Kele lava ya malangak ya emesu kufuang apa itu aku kanga manfaat wa dia lava long fongan laku kai ko fa mo bodi ya ya ngana lua ai mai situ le kai sa para ulu ko kumanga ko le ko foi ya ko wa mai situ leo kai ko fa mo bodi la ngana malele le bang imo malvala loa Nga kau sia ai nga kero sabo ai nga kupu ai nga we ai nga kafai fa ya la se kau mo fai ai kau sin ka ngwen ya ko fa mali kau fai nga sungai ba lo bang ba lo mai se prese ke ni o su fai kas ya ko fa mali kau fo ai le di ya fa mang ya kere fa kai mo fa mang ya ngola ali ba san fu ngen ka ngwen ka si ye el fa mo nge yas right fa kere ska ku fa lai mal mo la ku wa So ua o fili ole ato e foi le tama sabari ato luta ua salata so se ile faana ngalona Otele ifa apiti ile tausia ina Sale ita uima oi Usifa
olong ai na fa apong ai e riso alofa ua o fili o le ato e foi le tama savai ato luta ua salata so se ia fa'ama ngaloma Lua ubei lua oa leanga Ai le mawhai Oa o tau areira Pe a whai tātana no whupelo aina Se I e whai mai O le aso manatu Le e te nofo Pe alo mau E riso ua lofa Ua o fili O le ato e foki Le tama savai Ato luta Ua salata So se Ia fama maloma E riso ua lofa Ua o fili O le ato e foki Le tama savai Ato luta Ua salata So se Ia fama maloma